Kaulâ panjhennengngan èkasarkana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa hadir tempat ka'dinto, alanjuttaghi usaha bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ untuk bisa istiqomah mengamalkan amaliyah dzikrul ghafilin, mandhâr napa sè èmaos bhâdhân kaulâ panjhennengngan dâri awal sampè' samangkèn ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè dhâddhi hajhât bhâdhân kaulâ panjhennengngan malem samangkèn èparèngè tekka hajhât, malem mandhâr bhâdhân kaulâ panjhennengngan èparèngè sehat wal afiyah, lancar rejekkèna, èpaghâmpang saghâlâ urusanna, na' poto bhâdhi na' poto sè soleh-solehah. Amin, ya rabbal. Ngara bhâdhân kaulâ panjhennengngan sè samangkèn bertanya-tanya, ghi. Bân bâk aneh sakonè' nè, biyasana kèyaè bâdâ è attas, samangkèn kèyaè bâdâ è bâbâ nè. Ya, alhamdulillah. Sè lowar nèka bisa maso' nèka 20 orèng oso' nèka sè budiyân nèka. Ngèrèng ta' ponapa manabi bâdâ sè kasokan maso' ka dâlem, sè lowar ta' ponapa. Ya ma'asyiral muslimin wal muslimat, oke. Sè bâdâ è dâlem alam barzakh ka'dinto, sè bâdâ è dâlem, è bâbâ tana, dhâbuna Buya, samangkèn dhân kaulâ panjhennengngan bâdâ è attas tana, ngara lagghu' du malem bâdâ è bâbâ, mandhâr lanjhâng omor sadhâjâ. Maso' ka'dinto, maso', ngèrèng. Nah, ngara bâdâ pertanyaan dâri bhâdhân kaulâ panjhennengngan. Rèya makam mon ècapo' ojhân, dâ' remma è dâlem, ghi? Bocor napa enten? Hah? Makam nèka è bâbâ, sè bâbâ, bocor napa enten, ya? Ta' onèng, ta' pernah maso'. Ta' pernah mengalami nèka. Kèng, kodhu èyakinè oleh dhân kaulâ panjhennengngan. Dhimèn ketika panjhennengngan ghi' bâdâ è dâlem tabu', è tabu' embu'na, nèka bâji' nèka apèkkèr. Dhunnya, apa, dhunnya tabu' ka'dinto luas. Kayakina na'-kana' sè bâdâ è dâlem tabu'. Pas keluar dâri tabu', ternyata alam dhunnya ka'dinto lebih luas dâri alam tabu'. Sanèka jhughân, bâ'-abâ' nèka meyakini cè' onèngnga jhâ' dhunnya nèka cè' lowassa. Kèng paghi' mon maso' ka dâlem alam kobhur, ternyata alam kobhur ka'dinto lebih luas dâri alam. Walaupun okoran kobhur nèka sameter kalè 2 meter, sameter kalè tello'. Nèka alam kobhur. Kèng alam kobhur ka'dinto mon maso' è dâlem, nèka nyamana alam barzakh. Alam barzakh nèka ta' onèng lowassa nga' napa ta' onèng. Karena bâ'-abâ' ta' pernah maso' ka dâlem. Alam barzakh nèka lebih luas dâri dhunnya. Mangkana bâdâ istilah siksa kubur. Siksa kubur. Kadhi napa siksa kubur? Bâdâ istilah kenikmatan kobhur. Bahkan bâdâ carèta, orèng alim ulama nèka sèdhâ. Pas sèdhâ, ternyata è dâlem kobhurân proppa' solat. Nèka carètana bâdâ orèng sè istilahna an-nabbash. Nabbash ka'dinto adalah pencuri sè napa? Mencuri napa Madhurâna mencuri nèka? Nah, ngèco'. Ngèco'na bânnè ngèco' emmas, bânnè ngèco' HP, pèssèna. Ngèco' kain kafan. Nèka istilahna an-nabbash. Nabbash nèka ngèco'an kain kafan. Nah, suatu ketika, an-nabbash nèka orèng ka'dinto menggali satu kuburan sè ghi' anyar. Ètebu'aghi makam ka'dinto makamma ulama. Makamma ulama. Pas èghâli, èghâli, napa èghâli Madhurâna? Èkalè. Èghâli, èghâli. Èkalè sè nabbash ka'dinto, lem-malem, pas èpangghi ternyata sè bâdâ è dâlem kobhur ka'dinto, kèyaè ka'dinto tahiyat akhir. Tahiyat padâ la dung-tèdungan. Kèng ternyata alam barzakh nèka tidak bisa dipikir. Mon èpèkkèr secara akal nèka ta' maso' akal. Bâdâ polè sè carètana èkalè-èkalè ternyata adhâ'âr. Padahal kobhur nèka sameter kalè tello'. Pas èmaso'è ka dâlem, ta' bisa ajâgâ, pon. Kèng kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ketika Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam acarèta'aghi tentang sowarghâ, acarèta'aghi tentang naraka, beliau ta' nangès sakalè. Kèng manabi Nabi Muhammad ka'dinto acarèta tentang alam barzakh, Sayyidina Abu Bakar nangès. Ètanya'aghi sareng sahabat sè laèn, "Sayyidina Abu Bakar, mon Nabi Muhammad carèta tentang sowarghâ, tentang naraka, panjhennengngan ta' nangès. Kèng mon Nabi Muhammad carèta tentang alam kobhur, panjhennengngan ma' nangès, anapa? Padahal kan sè dhâddhi tojjhuwânna dhân kaulâ panjhennengngan alam akhèrat, sowarghâ. Kèng mon Nabi carèta sowarghâ naraka, panjhennengngan ta' nangès, anapa?" Sayyidina Abu Bakar ajâwâb, "Dhân kaulâ enga' dâ' ka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 'Annal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah.'" Songghuna kobhur ka'dinto adalah rumah pertama dhân kaulâ panjhennengngan maso' sebelum maso' dâ' ka akhèr. Mon è roma pertama ka'dinto salamet, insyaallah. Kèng mon la dâpa' ka rumah pertama dalam keadaan sè nestapa, èsèksa, èazab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka ta' kèra ambu sampè' na' potona adu'aaghi dâ' ka rèng seppona nèka. Kam min, è dâlem kitab Ar-Ruh, "Kam min mu'adzabina yakhrujuna ma'munina." Berapa banyak orèng sè bâdâ è dâlem alam kobhur èsèksa sareng Allah, maso' dâlem kobhur, langsung èhisab, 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 èsèksa, èsèksa, kèng ternyata pas èbângkètaghi sareng Allah, ma'munin, selesai, azabnya selesai. Ètanya'aghi, "Ma' bisa? Gara-gara napa orèng sè pertama èsèksa, pas kalowar èbângkètaghi è arè kiyamat dalam keadaan salamet?" Sè pertama, gara-gara du'ana na' poto. Dhâddhi ta' heran, mon Nabi Muhammad adhâbu, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalats." Ketika dhân kaulâ panjhennengngan sèdhâ, maka semua akses akan terputus. Mon panjhennengngan andi' rekening samangkèn, rekening BCA, BRI, BNI, Mandiri, nèka èblokir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' andi' rekening sakalè, illa kecuali bâdâ tello' rekening. Rekening napa sè pertama? Shadaqatun jariyah. Sedekah, napa sedekah jariyah? Sedekah, èngghi sedekah jariyah sè aghili. Napana sè aghili? Ghânjhârânna panjhennengngan awakafaghi Qur'an dâ' ka masjid, dâ' ka pondhuk, ngèrèmmaghi bhâta dâ' ka pondhuk, ka masjid, abângon, bukka' jhâlân, somor bân laènna, nèka sè èkoca' sedekah jariyah. Walaupun abâ' nèka pon bâdâ è bâbâ tana, kèng aghilina ghânjhârân nèka ta' lempegghâ ila yaumil qiyamah. Nèka sè pertama. Sè nomor dua, ilmun yuntafa'u bihi, èlmo sè manfaat. Mangkana dhân kaulâ mon bâdâ acara akikahan, pas dhân kaulâ sè pakon, apa, sambutan otabâ ceramah, selalu dhân kaulâ maènga' nèka. Ana' ka'dinto sè kodhu ngajhârraghi surat Al-Fatihah, kodhu rèng seppona. Mon bâdâ bhâji' lahir, sè ngajhârraghi ana' nèka Fatihah sè pertama kali, sebelum maso' madrasah, sebelum kiyaèna, sè ngajhârraghi kodhu rèng. Anapa? Ilmun yuntafa'u bihi, èlmo sè manfaat. Mangkana dhân kaulâ panjhennengngan dhâggi' bâdâ è bâbâna tana, surah Fatihah sè èajhârraghi panjhennengngan dâ' ka na' poto nèka aghili malolo. Kan Fatihah è solat èangghuy, tahlilan èangghuy, istighosahan èangghuy, ziarah èangghuy, tawassulan èangghuy. Panjhennengngan mon la asarè è bâbâ tana, ma' bâdâ kèrèman Fatihah, sapa sè ngèrèm rèya ghânjhârânna? Ternyata kompoyya sè ngèrèmmaghi. Ma' bisa kompoyya, padahal ta' jhâpo' dâ' ka kompoyya. Kompoyya nèka èajhârraghi sareng rèng seppona. Rèng seppona ana' nèka èajhârraghi sareng panjhennengngan. Nèka aghili terros ila yaumil qiyamah. Nèka sè nomer dua. Sè nomer tello', waladun shalih yad'u lahu. Andi' na' poto sè soleh soleha. Sè yad'u lahu, yang selalu mendoakan kedua orang tuanya. Kehebatan rekening sè tello' ka'dinto, khusus dâ' ka rèng seppo, makè la panjhennengngan nèka ta' maos ila ruhi abi, ila ruhi ummi. Ta' osa. Sampèyan pon cokop ngalakonè kabhâghusân, mangkat ka dzikrul, misal. Kan kabhâghusân nèka. Rèng seppona panjhennengngan samangkèn nèka bhunga, "Duh, masya Allah, tang ana' hadir ka dzikrul. Masya Allah, tang ana' bisa istiqomah." Abi, ummi nèka insya Allah bhunga samangkèn. Walaupun ta' èkhususaghi ila ruhi, ila ruhi enten. Sanaos panjhennengngan ghun ngalakonè amal bhâghus, insyaallah. Ampon, berarti ampon, ya. Ah, dâpa' kamma, pon. Transfer. Transfer ghânjhârân ka'dinto, insyaallah ta' pegghâ' dâ' ka rèng seppo, walaupun abâ' nèka tidak mengkhususkan Al-Fatihah, ila ruhi, ila ruhi, ta' osa, pon. Sanaos panjhennengngan ghun ngalakonè amal bhâghus, maka secara otomatis transfer ghânjhârân ka'dinto dâpa' jhughân dâ' ka rèng seppo. Dâpa' napa enten? Nah, dâpa', yakin dâpa'. Nèka èlmona Allah, mon èlmona manossa, SMS nomorra bhendher, ta' sala, dâpa'. Walaupun panjhennengngan bâdâ è Saudi, umroh, video call dâ' ka Majadi bân laènna tatangghâ, dâpa' nèka nyambhung. Napa polè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi mara mandhâr rèng seppo dhâteng kaulâ panjhennengngan èpajhembhâr è dâlem kobhurrâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros kodhu èkaonèngè, rèng seppo ka'dinto jimat untuk anak, ghuru jimat untuk santrè. Mon santrè ka'dinto napa? Ghuruna ridho dâ' ka santrè. Rèng seppona ridho dâ' ka ana'na nèka, maka insyaallah ana' ghi' bhuruwân lebbi sukses dâri sè laènna. Pokokna duwâ' jimat nèka ètegghu', jimatta rèng seppo, jimatta ghuru, insyaallah èparèng sukses sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhunnya sebelum akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ghi mara mandhâr napa sè èpadâpa'aghi alhamdulillah bisa bhâkta manfaat dâ' ka dhân kaulâ khusus, bil khusus, ala hadiniyah khusus salafun salih. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadanallahu wa iyyakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi.